Le vilain petit canard. C'était l'été, dans la campagne. Une canne s'était installée pour couver. Mais le dernier œuf ne voulait pas se briser. Enfin, l'œuf craqua. Pip, pip, dit le petit en roulant dehors. Il était si grand et si laid que tout le monde le regardait étonné. Les autres canards se moquaient. Il y en a un vraiment affreux. Celui-là, nous n'en voulons pas. Le pauvre caneton, trop grand, trop laid, il était la risée de tous. Tout le monde le bousculait, le traitait si mal et était si méchant avec lui que le vilain petit canard décida de quitter sa mère et de partir loin. L'automne vint, l'air était froid, des nuages lourds de grêle et de neige. Le pauvre caneton était malheureux. Un soir, un grand vol d'oiseaux blancs sortit des buissons. Jamais le caneton n'en avait vu de si beau. Ils ouvraient leurs larges ailes et s'envolaient vers les pays plus chauds. Jamais il ne pourrait oublier ces oiseaux merveilleux. L'hiver fut froid et long, et le vilain petit canard était de plus en plus seul, car personne ne voulait de lui. Pourtant, un jour enfin, le soleil se leva, déjà chaud et se mit à briller. C'était le printemps. Alors soudain, il éleva ses ailes et s'envola, presque sans s'en rendre compte. Il se retrouva alors dans un grand jardin plein de pommiers en fleurs. Devant lui, 3 superbes cygnes blancs s'avançaient et il reconnut les beaux oiseaux qu'il avait vus en automne. Il s'élança dans l'eau et nagea vers les cygnes. Soudain, il vit sa propre image se reflétant sous lui, dans l'eau claire. Il n'était plus un vilain gros oiseau gris, il était devenu un cygne, le plus beau des cygnes. Tout le monde l'admirait, les enfants et les autres cygnes. Alors il gonfla ses plumes, et de tout son cœur, comblé, il cria « Aurais-je pu rêver d'un destin aussi beau, quand je n'étais que le vilain petit canard, le plus intense qui soit ?»